Аллаху لا إله إلا الله. لا ИллагьуллахӀ. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. فاتحة. الله محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. اللهم صل على محمد وآل محمد وسلم. محمد وبارك وسلم عليه. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وآل كل وصحبه كل وسائر الصالحين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ший Даьла къайле вирза бусалба Сиражуддин Даьлера ве хьан оз гонах дӀаэтта. لا إله إلا الله оз ве яьккхар Даьлера сарахьа даьнна. Пайхамар Даьла сийсара салават, шахӀадат доаладара, астагӀфируллахӀ алара, Къуръан аят дешара, мичча бахьан долаш ва мажлисе Дала вош баннал, عليه الصلاة والسلام, Даьла элча Мухьаммад пайхамар. Дала пайда цӀенветтина ва устаза Илсхай. Даьла элчан заман болча овлияший тӀарикъата меттала устаз. Даьла элчан устаза каров къоасталшан пайда муслимашта Сиражуддина син дегӀа. Оаш мел банча вай балар Дала вайгара иша шийгара метта оттабаь, кхоачаш баь, лури совгӀата баь, иммал укхоаш бола. Дала Ӏазапе вале Ӏазапах ваккхале. Бале вале балех хецале. Бале Ӏазапе веце мулкал тхо ваккхале, даржалах ваккхале. Даьлера къахетам, элчангара шафаӀат, устазагара беркат, Къуръан, иман шоай болаш, укх вайга пайхамара умматага кхоачаш. Дала гешт Сиражуддина дола, Дала укх тӀа нийсболаш Даьла вай дола. ДӀадехьа, юхадехьа. آمين. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Я Сиражуддин бахьан долаш, о, дӀа мел лайза фу. Дала ший маьнах язбой шоана. Дат хьо ховш де. Дукха йита цхьан дийнахьа Ӏаша йита Дала. Ламаза мархай, цӀогӀа тӀера, цӀогӀа дежа вар ер. Дикат мо дежа шин дегӀа могача дин саг ва ер цӀогӀа. Вадат. Тахан тхона, массанена тхона везаш вар ер. Ну, кхел лелаш Даьла кхела, алхьамдулиллахӀ, Ӏа кхела раьза да тхо, я АллахӀ. Дала ший маьлех хилча дахар дийна. Дала ший вирза моттиг дегӀал йойла вар. Дала гешт долда вар. АлхьамдулиллахӀ. Ше мел лелачоа хьавенав ер. Укх юкъе вахача хана массанеца а, дий хьона, Ӏимерза а волаш, лоалахошца а, массанеца а, юртаца а, юкъара волаш нахаца, дий, хоза гӀулакх долаш хьавена саг ва ер. Дала цӀен моттиг тоайойла. Дала гешт долда. Хьамал венчоа Даьла раьза хилва. Дала къахетам болба. Укхаза хьагулбар, Дала ший духьа долда, Даьла духьа долда, Элчан духьа долда. Укхаза хьагулбар наха юкъе, е Сираждин. Сона мо из дукха вовзаш, хьа саг вац из. Урюпинск яха цхьа юрт яр из. Цига даьхар тхо 10 шера. Кхо-диъ цӀа мара юкъе доацар. Юкъе цхьана даьхар. Деррига вовзар. Наьца кеста кара бахар ер. Цига бахалехьа наха дукха везаш, укхо аьннар чӀоагӀа долаш, меттара волаш, наьха тешар шийна тӀа долаш, чакхваьлар из. Тахан хоза къоастадаьннад тхо, къахетаме волаш Дала. Ший къахетам ялсмала чу соцаволаш. Ший духьа долда. Ара мел ваьнначоа Дала ший йол дойла. Де вац, тӀарикъатах боахк нах, дика нах ба, дика нах. Къадарий бале, накъшбандий бале, хӀама де дац. Дина гӀулакх хьанийслургда, хьа меттабоагӀа ба, меттавоацар. АллахӀа ший баркал долда, дӀадахьа низ лолда. Ӏаламнах ба уж, тийша нах ба уж, зикаре, зерате болаш нах ба уж. Тахан да Ӏабдуллахь, укх да, вай мехка вовзаш саг хиннав, дӀалаца Ӏабдул-Хьамид да, вай мехка вовзаш саг хиннав. Саг хьажжа тӀехьенаш а, Дала деба долда, Дала деба. АллахӀ раьза хилва царна, Даьла раьза хилва царна, Дала эшаш долда. Тахан тха даь гӀулакх, мел баьккхачун, Дала маьлехь хилда цун массанена. Дала даькъала долда. Дала йолда. Дала бехк ма баккхалахь, Яхьъя. Ала безам ма хулий. Сибре тӀадаьхкача хана хӀамаш дагадоагӀий, Казахстан мел хало яй, боккхагӀчарна ховш да. ТӀадаьхкача хана фу таронаш яр наьха. Даьла къонар. Подряд хьан маршруташ наха ма хой. Из оршот дийца дӀайига возможность йоацаш. Подряд шиъ, кхоъ оршот дийца подряд. ХӀама йоалаю. Из оршот дийца хьайийха шоллагӀа Ӏаьдала наӀарга ма доагӀар укхо. ТӀаккха из даьнна нах ба жип, из хьона дӀабер. ТӀаккха Ӏаьдала вац, дела мо оаха, Даьла иштта вехаш саг, аьле, и ала дезар да, аьле. Оцу бусалба наха дукха сесаг оттаяь, со вохаш ца вохаш, ше валар вохаш, вохаш. Со цхьа мара воацаш, цхьа мара воацаш, лагере цхьаннахьа со Ӏокаргвенна вац со. Дала шоаш фу дегӀад хац шоана, рузкъа бахьан дохам ма йохалаш, аьле, дика хьехам бора укхо. Дала даькъала волва. Дала гешт долда Сираждина. Укх гӀулакха адаьнна вайна Дала гешт долда. Дала къоабал зерат долда. Массане Дала къоабал зерат долда. Ер лаьрхӀа хьа мел дича Дала къоабал зерат долда. Хьо аьлар, оаш аьлар хьавайча, чӀоагӀа аьлар, деррига гӀулакх да дергда даь. Веза хинна волча Даьла ший да, деррига гӀулакх да дергда даь. Даьла ший да, вай воша накъа хьадаьхка да-кх из. Аз укх юрта ваха дукха зама яьккхар, укхаза гӀода дац. Укх юрта уллаш турк ва яхаш нах, укх камоша. Телефон, телефон, ах, хьадуби. Хьа машин заправка, заправка. Хьа дӀаволла Ахьмад, Мухьмад я, хьа Москва, туркхо даьд, укх юрта нах йоах. Туркхий хьал долча вари. Иштта тӀехье я. Иштта тӀехье я. ТӀехье, тӀехье я иштта. Укх юртаца, укх юртаца йиций хьона. Мерза боккха нах ба из. Хьала баьхкаб укх юрта. Массане Дала зерат долда вайна. Варас ву, загӀа хӀама кховде йоах. Дала къоабал сагӀа долда. Хьажал, дакъа ийца нах дӀабахача, хьал цу коа кийчдаьллаш сагӀа да. СагӀа ца дуаш дӀа ма гӀо йоах. Даьла ший дола сагӀа да а ду йоах. Кхо ди, кхо бийса Даьла ший духьа хьадоагӀа, хьаьшашка геттара бу йоах. Юртара бараш хьадита бий, хьаьшашка бу йоах. Ховсар юртара нах кхаь нах да вай. Хьасани Хизар хьабийхар Ховсар укхаза хургба. Мухьмади Мухарбик бийхараш. Курцаеваш кхоалагӀа бийса хургба. Ӏаьди Ӏийп хьабийхар Зангинаькъан кхоалагӀа бийса хургба. Сай хьаж деш дӀагӀо. Шо геттара хоза хьадоагӀа, сай хьаьший бараш боагӀа, юртара бараш боагӀа, хоза хьадоагӀа. Шо хьа ца доагӀа, хӀама де хӀама дац. Дала эша ма долда вай, даха дахка вай дийша метте мискача наьха хьаж кхоачаш Дала эша ма долда вай. Ер вола доагӀа каста. Хьадала хьаькъал дар. Хьаькъала цхьа грамм тувлан вацар. Хьехар дора укхо. Укхо дӀаяхка лакх дора. Ер тхьовра хьалха дӀабаха къонахий бий, Сираждин Амичев. Цу къонахашца дӀанарала дӀабоагӀа къонах ва цо. Ер шоай тайпан воацаш гӀалгӀай къаман къонах ва цо. Дала гешт долда цунах, Дала. Сатувсаш вар ер, ший воӀа бӀарг тохар. Ахмад цӀавоагӀа, ну, я хӀама алцархо, но сатувсар укхо. Дала гешт долда цунах, Дала. Ер мо къонахий, къаман яхь йолаш, гӀалгӀай къаман яхь йолаш къонах вар ер, ер мо къонахий. Дала эша ма болба. Укх тӀехьа боарам хила безам Дала, ер мо. Дала эша ма болба. Ассаламу Ӏалайкум. Дала вай долда вай. Дала эша ма болба. Дела, Дела, ший вай устаз раьза хилва. Дела, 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 тайпан юкъе, хӀаьта вор да алар, хьа алар, хӀама йиззаш. Даим цар наха тӀехьа лела хилба, наха цар лерхӀам хилба, тхо вот вор бусар яхаш. Тхо бехке дечи тхо, тхо дечо, тхо шу цхьан цхьа ӀатаӀ веза, бехке вале веза, хьо ӀатаӀ веза, хӀара наха цар хӀама хозде, цӀенде, наха цар Ӏимер лур, дӀадоаккхар хьо. Валлахьи, да, тхо бехке дош я. ХӀана алар хьо? Ши ваха уйла еш вола тӀехьа, тӀаккха даггара Ӏадийрича, Даьла вовзар аз уйла еш вола тӀехьа, эггара дика дош, хоза дош тайпара, гӀортар дош, гӀулакх дӀа ма доагӀа, со яхар ва хьажа. Со ма яхар да, со хьалдаьхка дар, цхьаннахьа йолча, со даттар дош. Хьажа тхо леладаьдар хьо. Тхо жо удар е, тхо жо къаман е, е ма къонах нала. Даьла ваха юрза ма тиг вега йой. Даьла дара, тхо хозам рана, лезби. Ӏийна воагӀа, бийсанна воагӀа, хӀаман воагӀа. Даьла вовзар я, чӀоагӀа дув. Ваза ма хьо, кеч хулар хьо, сикӀал хьо хетар. Иззал цӀена кеч я, тов я. Виза, къоабал вагӀаш ма вар, Даьла вовзар. Хьадера къамаьла тулман ва, гӀулакха тулман ва. Память дӀайоалаш ма вале схьаволча сага. При памяти вар, лар тӀа вар, да вар. Ваха вирза мо, Даьла вовзар. О, хьия, хьия, хозам ян Хьанифай. Даьла, Даьла, ший устаз Даьла хилда. Беркат хилда. Шо дал. Хала, хала, хала. Хала, из хала. Ассаламу Ӏалайкум, хьаьший, ва рахьматуллахӀ. Вайнаьха мохк вӀашагӀкхетта, иззал сий долаш саг вар ер укх дунен чу. Сий долаш ваьха а ваьха, сий долаш дӀакхалха а ваьха. Дала сий долаш йойла цун дӀавода моттиг, Дала даькъала йойла цун. Веза хинна волча Дала, укхун санна дика тешал тӀехьа долаш дӀадаха Дала пурам лолда вайна. Укхо дика дезал кхийда, дукха дезал кхийда, мел вола дезалхо бусалба волаш, Даьла цаӀ веш, Даьла элча бакъ веш, вай устаз къоабал веш, нийсача новкъа волаш, харцахьа боацаш, къаман накъа болаш, къаман эша а эшаш нах, еша а да санна, къаман эшаш нах волаш, дика тӀехье кхийна дӀаводар ва ер. Ер цигарра саг ва. Веза хинна волча Дала укхунна тӀехьа мел, дӀа мел гӀорволча тӀехьа вайна долда Дала укхунна деш дола тешал, Дала вайна долда тешал. Дала даькъала волва ер. Ваха вирза моттиг Дала даькъала йойла укхун. Ала ма аллара, доалахошта дика доалахо волаш, дезала дика да волаш, новкъосташта дика новкъост волаш, гаргара наха дика гаргара саг волаш, сий долаш ваьха а ваьха, сий долаш дӀаводар ва ер. Дала сий долаш йойла укхун. Дала веза хинна волча Дала сий долаш долда вай, мел вай къам долда сий долаш. Вай вӀаший дезар долда вай, вай вӀаший дашар долда вай. Дала декъа ма долда вай. Дала нийсача новкъа нийсдолда вай. Дала ший раьза волча новкъа нийсдолда вай. Ший цӀенача новкъа нийсдолда вай. Ший сийрдача новкъа нийсдолда вай. Дала вай удар моттиг, дӀар моттиг сий долаш вола вай кхеллача Дала тоайойла вай кхеллача. Вай замах, вай дикагӀа къаман лаьтта тӀа дац. ХӀана дац аьлча, цхьан сага, цхьан сага чов ца еш, цхьан сага чов ца еш, цхьан нана ца елхаеш, цхьан веший деший дог ца дохадеш. Дала къайле цӀенъяр хьаьнера, цхьан дийнахьа бусалба хана дӀадаха, укх лаьттан тӀа цхьа къам дац. Иштта сий долаш къам да вай. Дала сий долаш дахалда вай. Сий долаш, сий долаш халкъ вай. Дала сий долаш. Тахан хьаьший уж болча, йистхила, юха ца да, юха занда цо. Укхунна молла ва сага, укхунна хӀама аьнначул тӀехьагӀа хоза дикадар мара, укхунна аддоацаш вай мехка волча саг ва, кхы саг, дӀакхаьча саг варий. Тахан янго болар дӀабалар, вай боккха эшам ба, юртан вац, мехка къаман, е тайпан нах хьабиса бацараш. Дала бисар маьрша боахалда, Дала умар санна лайла. Молла долча хӀама укх нийсса, укхунна хьатӀаеначул тӀехьагӀа. Из харцахьа яхе ма хулий хӀама, ший леладер бакъда мотташ ма хулий. Цунца фу дагаваьнначул тӀехьагӀа тхьовра ма аллара, иштта нийса а волаш, хьанийсвора укх саг. Яги иштта хургда хьо, е харцахьа хургда хьо аьлча, е моттиг из да аьлча, гаргало хилар да, укх цӀагӀа чу ихалу со. Даьца даь-веший йоӀ я укх коа, дӀаваха йоаннаш. ТӀаккха хьадала хьаькъал дар, цу харцахьа ермаш даьлла, сутара волаш саг, хургвоацаш, бер мара дийна деце, даь дӀа ма гӀоргвац, даь раьза дац аьлча, иштта хьан тӀа ван сесаг тӀа хьанифа. Иштта волаш, камаьрша волаш, хьадала хьаькъал долаш, меттала заттала ший хьадувцача хӀаманах кегара дика доацаш, Дала дика даь, иштта наха веза а веза дӀавахар яхар доккха хӀама да, ялсмале ваха хьакъ долча сагах барт тӀа безам бале яхь, шоана вай яхь. Наха дукха веза сагах бӀарахьежаш аьнна. Наха веза вале, наха веза волча мара, Далла веза волча мара, наха дага веза волча хӀама ца дувца. Дукха тоба ура лаьтта, мосо яхача хана меттиг долаш, дийнал долаш. Вайна хӀама хезаде дукха гӀар хилча, тат хилча, хӀама хилча, цига багӀача метте, цига багӀача вайнаха хьалха болчар цхьа латта цига чу хьадахкалца йолча хана ха яккхар вай. Дала, Дала мел дийна да, дика вар хьаяьккха хьал хӀама са дац вай. Дувца йолча дукха корадоагӀаргдар хӀама. Дала дахкар маьлехь долча, Дала эшам долча, вай веза ког Дала маьлехь болча, Дала сий долча массане. Шозза цӀенах вохаваьв ер. Из Сибрех хьожаш хьан вохаваьв ер. Из ший цӀа хьадаьхкар укхо, ший даьхен цо хьадаьхкар укхо. ХӀаьта мо 92 году шоана ма ха, цо тӀехьа вохавеш хилар ер. ХӀаьта а, алхьамдулиллахӀ, Далла ба хоастам, укх даьна тӀа волла, мух гарга бола йита гӀалгӀай. Дикача наха, мегаш болча наха. Мух гарга бола йита. Кхы воша бакъдунен дӀаваха воша. Хьо дӀайна бола. Лаьца вола, нана дӀаелла ва ер. Тахан воӀ вола воша. Ӏаьдал дар. Дувца бахьан доацаш. Бахьан хӀанз воацаш вай ле. Са дехка Ӏама борз яр. Тахан хӀалам ду аз, хӀана? Цу дика салац. Укхун дезаш хиннар фу дар, аз адам дешар. Ший са мо, е къам дезаш вар шоай. Укх къаман хӀама тоадалаш, дега чура дика хеташ вар шоай. Хьоасталуш вар ер зӀамига шоай, воккха шоай. Цу яьлча Башир ма аллара, оаш ма аллара. Ма ала, оалар, айхьа хӀама ма ала, айхьа ала, хӀунда шун оалар. Е мегаш чу ийсачул тӀехьагӀа эгӀазло дӀаялац из, оалар. ХӀама бер дац, дика хила деза, иштта вайша аьле, хьехам бора. Яла къонара аз тхьовра ма аллара, тха нана яле, кӀирдаьчул тӀехьагӀа лаьца ма лаьцар. Гаьна из тха нана тӀайга гӀерташ, хьанчул тӀехьагӀа фу хургда яхаш. Яла къонара тахан 23 шу даьннад из тха нана дӀаяьнна. Яла къонара ший маьрнанах, ший маьрвешех йоха ца йохаш, ер тӀавала хьийна йижай. А из денал де, денал де. Яла къонара, хьо ворхӀ дезалхо, шоашта ма хеттара, хьо хьала ма кхебар аха. Наьха хӀаман бӀарга ма хьежа, наьха кисах ма хьежа. Наьха хӀаман тӀакхувш ма хила, нахаца тарлуш хила. Из хьехам болаш, дешаш дешаш. Шоаш довзараш хьо а де. Бада, шо ма деццара, тахан укхаза хьанийсарца шо деррига Дала хьадоаладаьд. Де вац, тӀарикъатах боахка нах, дика нах ба, дика нах. Къадарий бале, накъшбандий бале, хӀама де дац. Дина гӀулакх хьанийслургда. Хьа меттабоагӀаргба, меттавоацар. АллахӀа ший баркал дола дӀадахьа низ лолда. Тахан укхаза дукха Ӏаламнах ба укхаза, дийша нах ба укхаза, зикаре, зерате болаш нах ба укхаза. Тахан Ӏабдуллахь, укх да, вай мехка вовзаш саг хиннав, Ӏалат Ӏабдул-Хьамид да, вай мехка вовзаш саг хиннав. Из хьажа тӀехьенаш я. Дала деб долда, Дала деб. АллахӀ раьза хилва шоана, Даьла раьза хилва шоана, Дала эша ма долда. Тахан тха даь гӀулакха мел баьккхачун Дала маьлехь хилда шун массане. Дала даькъала долда шун. Дала ялсмала охлу. Дала ванар беш ма баккхалахь, яхьа. Ала безам ма хулий. Вай ша тӀабаьхкача хана хӀамаш дага ма доагӀий, Казахстан мел хало яй, боккхача ховхам де. ТӀабаьхкача хана фу таронаш я наьха. Яла къонара. Подряд хьан маршруташ наха ма гӀой. Из маршрут дийца дӀайига возможность йоацаш. Подряд ши-кхо маршрут дийца подряд. ХӀама йоалайора. Из маршрут дийца укхо хьайийха, жолошне Ӏаьдала лаӀам ма доагӀар укхо. ТӀаккха из даьнна нах ма чу из хьон дӀабер. ТӀаккха Ӏаьдал ве, вай, дела мо, Даьлера иштта вехсаг, аьле, и ала дезар да, аьле. Хьо бусалба наха дукха чуртал воацаш, со вохаш, со вохаш. Ший валар воацаш, вохаш. Со цаӀ мара воацаш, е тӀакӀа мо цаӀ мара воацаш, е лагере цхьаннахьа со къахетам вац шоана. Дала шоаш фу дегӀа хац шоана. Рузкъа бахьан доху ма доху. Аьле, дика хьехам бора. Дала даькъала волва. Дала гешт долда укх Сараждина. Укх гӀулакха Ӏадаьнна вайна Дала гешт долда. Дала къоабалдеш долда. Массане Дала къоабалдеш долда. Ер лаьрхӀа хьамал беча Дала къоабалдеш долда. Хьо аьлар, хьо жаьлас хьалайчун. Новкъост яр, деррига гӀулакх да деррига да. Весхар волча Даьла ший да, деррига гӀулакх да деррига да. Даьла ший да. Вай воша накъа хьадаьхкад. А духу юрт ваха духу зама яхал укхаза бада дац. О, юрта урнаш шух бу яхна, со камоса лелиору. Телефон ату, телефон ату, а мешен заправки, заправки. А даур Ахмад я, Мухаммад я, ала мад ку ку да, о, юрт нах ё. Турк хьал должи вари. Иштта тӀехье е. Иштта тӀехье е. ТӀехье, тӀехье е иштта. О, юртаца, о, юртаца е тӀехьа. Мел боккха нах ба ер. Хьала баьхкад о юртаца. Массане Дала зерат долда вай. Варасо за хӀама кховде йоах. Дала къоабал сагӀа долда. ХӀанз дагайта нах дӀабахача, хьал цу коа кийчдаьлар сагӀа да. СагӀа ца дуаш дӀа ма гӀо йоах. Даьла ший дош сагӀа да а ду йоах. Кхо ди, кхо бийса Даьла ший дош хьадоагӀа да, хьаьшаш геттара бу йоах. Юртара бараш хьадергда дий, хьаьшаш бу йоах. Тховсара юртара нах кхаьннахьа да вай. Хьасани Хизар хьабехар тховсара укхаза хургба. Мухьмади Мухарбик бехараш. Курсаеваш кхоалагӀа бийса гӀоргба, Ади Ӏайп хьабеха Зангинаькъан кхоалагӀа бийса гӀоргба. Шоай хьаждеш дӀагӀо. Шо геттара хоза хьадоагӀа, хьаьший бараш боагӀа, юртара бараш боагӀа, хоза хьадоагӀа. Шо хьа ца доагӀа, хӀама де хӀама дац. Дала эша ма долда вай. Даха дахка вай дийша бетта, мискача наьха хьалха Дала эша ма долда вай. Микаили, Асмурди, Хас-Ахьмади хьаюкъе вал. Бади, Микаили, Асмурди, Хас-Ахьмад хьаюкъе вал. Сабар де, бача. Сабар де. Дера Ӏас вал. Да, ал дикир. Амир, Дала хам болба. Дала эша ма долда. Дала бехк леладолда. Дала сий долда шун. Хам бе варгвац, Абдулла. Хам бе варгвац. АллахӀ цӀи йолча Дала ший эша ма долда. Дала болба къахетам, Дала бе болба, Дала йоккха, Дала сов болба, Дала мел долча. МашаллахӀ. Дала бе дог хьалхабе. Дала бе дог хьалхабе. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. ذو الجلال والإكرام. سبحان الله. عما يصفون، دائما شكره، الحمد لله. رب العالمين تعالى شأنه ولا إله غيره، الله أكبر. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.